Muhammad. اللهم صل وسلم على محمد. اللهم صل وسلم على آل سيدنا محمد. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا، نبي محمد صلى الله عليه وسلم نبيا. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا نور، يا نور، يا نور محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم نبيا. لا إله إلا الله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا نور محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. إلى حضرة النبي مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: حق المسلم على المسلم ست، وإذا لقيت له فسلم عليه. Napaletturekki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, disampaikan oleh Abu Hurairah radhiyallahu an, hak seorang muslim antara muslim lainnya itu ada enam. Napaletturekki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, narekko siruntuki sidupa mata, pada teppe'ta lokko ri Puang Allah Ta'ala, napagguruakki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk ucapkan salam, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Tennato ada-ada konja, tennato ada-ada ja, ada-ada deceng, ada-ada mappasalama. Hakikat dari kalimat salam sama halnya kita katakan, "Assalamualaikum, salam ki." Bahasa Ogina, "Waalaikumsalam, salama toki. Warahmatullahi wabarakatuh." Allah kita, Allah berkahi kita, napabbarakaki sininna jama-jamang masenre lokko ri Puang Allah Ta'ala, iyanaritu hakikinna, hakikat dari kalimat ada doa di dalamnya. Yang kedua, napaletturekki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dari sidupa mataki, napagguruakki Nabitta, taampe jarinna, salim. Tabacakan salawat, iyapa napaja maddunu-dunu dosa-dosa atas lata lokko ri Puang Allah Ta'ala. Narekko sellepesangi, narekko sellepesangi. Ibu, cek-cek sound dulu, Bu, di. Ibu, meloka makkutana, Bu, sikira-kira agaro napagguruakki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sedekah inappa sudoi, inappa suarang paratta mancaji amala mallari di sesena Allah Ta'ala. Kira-kira agaro, Bu? Ibu. Napagguruakki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ketika kita bertemu dengan saudara Islam kita, sidupa mataki, kita lempar dengan senyum, macawa-cawa cabberu, aga naseng Nabitta, iyanaritu sedekah, sedekah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu, yasengnge macawa cabberu, compai isinna. Engkani tu makkutana, "Ustaz, magani iya cemmuka di isikku, makkadaka epunni bawang." Ibu, Ibu, sedekah di sini, senyum di sini ada juga batasnya. Jangan kami mangkaling ceramah setengah-setengah, disuki di bolata makkada kadenni macceramah wenni, Pak. Ustaz mapadde-padde taunna, hitam-hitam manis, matanre songkokna. Napasaka makkeda narekko siruntuki padatta rupa tau, macawaki. Nah, dia dengar setengah-setengah. penting. Mappamula pertigaan tama ki macawa-cawa tuttu. Lettu Masjid Nur Alwiyah, makkeda sitampe bolana uya anu, nammulle itu jangeng. Senyum di sini ada batasnya, hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu, Ibu, malam ini saya buka dengan syair. Syair ada-ada pappasenna to panritata. Napappaseng-pasengki to panritata, e ana eppona Adam, narekko manreki aja ta anre batitong. Riasengnge anre batitong iyapa napaja manre narekko siteddekeng alinrona na bebuana. Iyapa napaja manre narekko mallambace posina. Betul. Napaggurukki Nabitta narekko meloki sihat, ada tiga yang diajarkan Nabi. Sepertiga air, sepertiga makanan, sepertiga udara. Narekko tasessangi manenni, au, pasti dan pasti kata Nabi, susah kita beribadah. Kenapa? Karena terturusi nafsuta. Hadirin muliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Betul. Salah satu sumber penyakit ada dari makanan. Maka hadirin muliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, segala berlebihan itu, Rasulullah katakan segala berlebihan itu tidak baik. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Wa qad qala Allahu ta'ala fi kitabil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu u'budu rabbakum khalaqakum walladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man ahya sunnati faqad ahabbani, wa man ahabbani kana ma'iya fil jannah. Man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah. Man shalla alayya salatan wahidatan sallallahu alaihi wasallam." Alhamdulillahi rabbil alamin. Ibu, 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 sitongenna tu, Bu, mabbicara dolota ye. Kallolo mopa tu, masih bujang. Niga na misseng, Ibu, Bapak, Ibu, tiwiki anak dara campedda'na bolata, di kampotta sappaki, manettu paccerama, insya Allah taseroni matu. Iya. Yang jelas, itu matanre di panaikna di. Hadirin muliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, pabongo-bongo, Ibu. Tapi ko matong-matong, tidak masalah. Hadirin muliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah adalah kalimat thayyibah, kalimat yang paling tepat, perkataan yang paling tepat, kalimat puji-pujian kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala nikmat-nikmat Allah yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kepada kita. Naddingi dipahangi makkeda, nikmat yang paling agung, nikmat yang paling esa, nikmat yang paling tertinggi, nikmat yang paling besar yang Allah Subhanahu wa Ta'ala kurniakan kepada kita selaku umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyanaritu nikmat iman, nikmat agama Islam. Andai kata seluruh ranting-ranting pohon dijadikan sebagai pena, seluruh air yang adalah lautan dijadikan sebagai tintanya, seluruh dedaunan yang bergelantungan di atas muka bumi ini dijadikan sebagai wadah kertasnya, maka yakin dan percaya tidak akan ada yang mampu menulis sebegitu banyak nikmat-nikmat Allah yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kepada kita. Engka sewwa wettu, engka to makkutana lokka to panritata. Makkada, mappakega carana ripattamai hakikatna riasengnge iman, teppe leng ati, mancaji malomoki pigau anu madeceng ri sesena Allah Ta'ala. Mappabali to panritata makkada, narekko meloko pattama riaseng hakikinna riaseng iman, teppe ri leng ati, pakkaraja Puang Allah Ta'ala. Polo-polo kue asenna Puang Ta'ala. De'gaga makuasa, de'gaga maraja, sangadinna Allah Ta'ala. Puang Allah Ta'ala mabbere lasa, Puang Allah Ta'ala makkalasa, Puang Allah Ta'ala mabbere dalle, Puang Allah Ta'ala pappole riasengnge dalle. Puang Allah Ta'ala yang telah menciptakan langit dan bumi tanpa tiang beserta isi-isinya, iyanaritu kuasana maneng Allah Ta'ala. Nekia, narekko engka mopi mompo ri laleng atitta makkeda batu bara makuasa, bata-bata makuasa, boco-boco makuasa, aga naseng to panrita, soroki tasapparu arota. Makkeda Puang Allah Ta'ala de'na puji dipaddua. Hadirin muliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat nennia mappasalama masse lokka Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang menjadi uswatun hasanah, yang menjadi suri teladan bagi umat Islam. Alhamdulillah, kesehatan, kesempatan, kekuatan yang Allah kasih kepada kita pada malam ini tidak lain tidak bukan adalah nikmat yang tidak dapat terhitung. Maka hadirin sidang jemaah yang insya Allah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, saya selaku penceramah pada malam ini berwasiat, marilah kita senantiasa memperbaiki iman dan takwa kepada kita, dekatkan diri kepada Allah dengan Al-Quran, berzikir, berselawat kepada Nabi, dan membuat satu amalan-amalan untuk mendekatkan diri kepada Allah. Puji syukur senantiasa kita panjatkan atas kehadirat Allah, selawat dan salam kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibu, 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 pada malam ini, Bu, ketika saya berceramah, di mana pun saya berceramah, ada empat ingin saya sampaikan. Iyanaritu hakikat dari salat. Yang kedua, barakka'na riasengnge salawat. Yang ketiga, isi dari kematian. Dan empat, amal-amal yang dapat kita lakukan ketika kita pulang ke rumah. Ibu, ibu, moga makkutana, Bu. Pura maki manre? Madodong manekki tu ita, Bu. Engka to ibu-ibu ita kesina. Wasu makanya napahang ceramaku, tangnga-tangnga matinroi. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, sudah bangun nih. Ibu, ibu, aga naseng Nabitta, magello ka patetto ka, Bu, di? Ye. Hadirin muliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narampe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "As-salatu miftahul jannah." Aga naseng Nabitta, "As-salatu miftahul jannah." Riasengnge sumpajang pabbukka pintu surgana Puang Allahu Ta'ala. Kunci tengahna surgana Puang Allah Ta'ala riasengnge sumpajang. Betul. Setiap rentetan proses beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, secara tidak langsung Puang Allah Ta'ala mendatangkan maghfirah, naddampengi sininna dosa-dosana atanna. Aga naseng Nabitta, narekko engka ummakku, Ibu, aga naseng Nabitta, narekko engka ummakku majjenne bolana, setiap tetesan air wudu yang jatuh dari anggota badannya, Puang Allah Ta'ala persaksikan di ujung kuku-kukunya, dipaddunu-dunu maneng dosa-dosa atasalanna lokka ri Puang Allah Ta'ala. Hadirin muliakan Allah. Aga naseng Nabitta, narekko malaleng ummakku lokka masjid e, setiap kaki kanan, setiap kaki kiri merupakan satu kebaikan, diakka derajatna pole Puang Allah Ta'ala, dipaddunu-dunu maneng dosa-dosa atasalanna lokka ri Puang Allah Ta'ala. Ibu, tama si lokka masjid e, aga naseng Nabitta. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mappasengngi makkeda, Puang Allah Ta'ala natiwirengngi dosa-dosana di lekke'na, ditiwirengngi dosa-dosana di ulunna, narekko ruku'i, narekko suju'i, Puang Allah Ta'ala gugurkan dosa-dosanya, diibarakengngi makkeda pappadai debu yang berterbangan di langit-langit Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Hadirin muliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanaritu barakka'na riasengnge sumpajang. Aga naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "As-salatu khairu maudu." Salat adalah sebaik-baik amal yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Disebutkan di dalam kitab Al-Imam Syekhul Hadis Maulana Muhammad Zakaria Al-Kandala rahmatullahi alaih. Disampaikan oleh Sayyidina Abu Hurairah makkeda, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam bertanya kepada sahabat, "Meloka makkutana, sikira-kira narekko engka bola, diolo tange'na engka salo, cemmeki tabbakalimeng tassessuangnge, sikira-kira engka mopa gara baromba dekke tubutta?" Mappabali sahabat makkeda, "Tidak ada, ya Rasulullah." Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Itulah perumpamaan orang yang melaksanakan salat lima waktu, Puang Allah Ta'ala hapuskan, gugurkan dosa-dosanya." Hadis sahih Bukhari, Muslim, Tirmidzi, Nasai, Ibnu Majah dalam kitab At-Targhib. Contohnya, Bu, engka lakketta hobi mappabbite manu. Massumpajang loroi. Pura massumpajang loro, mappabbite manu di pappolo. Tama asra, nangkalinga bangnge, lokasi massumpajang, teddampengisi dosa-dosana. Pura massumpajang asra, engkasi telpongi makkeda siruntuki di Blok M, diasengngi Blok M, maloi ballo. Tama asra, pura massumpajang asra, minung-minung to, nangkalingasi sumpajang mangaribie, pabbanna massumpajang mangaribie, lokkosi massumpajang, cemme-cemmero, teddampengeng sini-sininna dosa-dosana. Pura massumpajang mangaribi, engkasi telponna, loki majjoker. Tama isya, yaddampengeng sininna dosa-dosana. Pertanyaannya kemudian, memang naddampeng dosa-dosata Puang Allah Ta'ala, pertanyaannya, kira-kira siapa yang bisa jamin saya sekarang ini mampu pulang ke rumah? Lettu mopa nyawaku atau tidak? Seperti itu, hadirin sidang jamaah yang insya Allah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu, Bu, makkutanaka, Bu. Nakko kita ke dokter, ke klinik, ke rumah sakit, ketika kita konsultasi kepada dokter, setelah konsultasi, diperiksa, setelah diperiksa, diberi resep obat. Kalau seddi mi tu obat, ko betebbe komplikasi, stroke, asam urat, kolesterol, matebbe-tebbe pabbura tapoleang. Sampai sekarang ini tidak ada dokter yang katakan, narekko puraki manre pabbura pasti dan pasti kita sehat. Belum ada. Setinggi-tingginya selalu kita, Bu, ada teman saya dokter, sampai sekarang ini pekerjaannya swasta. Malewa mendaftar, pintar orangnya, tetapi tenang dalle na jadi pegawai. Maksudnya apa? Puang Allah Ta'ala narekki camming lebba makkeda, narekko muparekke desengngi sumpajang, Puang Allah Ta'ala parekkei atuo-tuongetta lilino. Ini janjinya Allah Subhanahu wa Ta'ala ada pada salat. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam napasekki, narekko engka ummakku nasengngi mateppe lokko ri Puang Allah Ta'ala, naseng mateppe lokko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, narekko natetta sumpajanna, mate kafir isina Allah Ta'ala, Pak. Hadirin muliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu, Ibu, engka tu biasa, Bu, elong-elong tahun sekitar 70-an. Elong-elong pappaseng riolo elongnge, Bu, kamase-mase maneng, penuh makna di dalamnya. Beda dengan sekarang. Rata-rata lagu-lagu ngura makkokkoe. Dulu, Bu, ada nasihat. Ini dipakai ulama kita untuk berdakwah. Sepotong kayu daunnya rimbun, serta buahnya, serta dahannya, walaupun hidup 1000 tahun, kalau tak sembahyang apa gunanya, walaupun hidup 1000 tahun, kalau tak sembahyang apa gunanya. Makkokkoe, Bu, beda. Pura biasa tren kelakuan si kucing garong, selalunya datang mengeong. Ternyata ada tetangga saya orang Jawa. Saya tanya, "Apa maknanya itu, Bu? Bude, kucing garong?" Dia katakan, dia translate, saya translate. Maksudnya itu laki-laki urane mangure-ngure lanceng. Riasengnge mangure-ure lanceng narekko mita makkunrai sulla-sulla matanna lo tuttu makkadugu-dugu. Itu artinya katanya. Semenjak itu saya tidak pernah dengar tetanggaku lagi putar itu karena sudah tahu artinya. Hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu, suatu ketika Sayyidina Abbad radhiyallahu an, ketika Rasulullah ingin bersiwak, Sayyidina Abbad siapkan siwaknya. Ketika Rasulullah ingin berwudu, Sayyidina Abbad siapkan airnya. Ketika Rasulullah ingin salat, maka Sayyidina Abbad persiapkan alasnya untuk melaksanakan ibadah. Maka Rasulullah sangat berterima kasih kepada Sayyidina Abbad radhiyallahu an. Maka Rasulullah sampaikan, "Apa kau minta kepadaku?" Maka Sayyidina Abbad sampaikan, "Ya Rasulullah, saya hanya minta bersamamu di surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala." Aga napalaturakki Nabitta, aga naseng, "Bantulah saya dekati Allah dengan ibadahmu." Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ibu, Ibu, ini terakhir bab salat. Biasaki massumpajang ke mana-mana pikiranta. Biasa, Bu. Napagguruakki to panritata menyandarkan hadis kepada Rasulullah. Narekko puraki massumpajang, tabacai, "Astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih." Ko de taapalai, cukup astagfirullahaladzim tiga kali. Apa maksudnya? Apa tujuannya? Apa fadilahnya? Istighfar. Segala kekurangan dalam salat kita, maka istighfar ini menyempurnakan kekurangan itu. Contohnya, Ibu, ini kisah nyata. Saya ceramah di Universitas Andi Sudirman, Ramadan. Ada ibu-ibu staf Universitas Andi Sudirman bertanya, "Ustaz, ketika saya salat, saya pikirkan anakku, saya pikirkan suamiku, saya pikirkan pekerjaanku tidak pernah selesai-selesai. Apa solusinya?" Maka saya sampaikan, "Astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih." Ini pasti terjadi di sekeliling kita, Ibu. Contohnya, upagangengki massumpajangngi di Masjid Raya Panyula. Contohnya, mappanguppu Al-Fatihah. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mompo di pikiran makkeda, "Teka lo ke Pasa Baja, Pasa Pinggir Sungai gara, Pasa Panyula gara, Pasa Baja gala, aso Pasa Palakka." Massumpajang ro, nasambussi, "Ar-Rahmanir Rahim." Makkadasi naruntu pasana. Bale aga si olero, bale Katombong, bale Lajang, bale Cakalang, Bolu, bale Ketampang. Naruntuni pasana, naruntuni balena. Lanjut si, "Maliki yaumiddin." Narekko de'gaga kaju keloro dirunru di sappona tai, malina di pasae baja, sampai seterusnya, massumpajangngi pikirannya ke mana-mana. Maka apa solusinya? Astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Segala kekurangan dalam salat kita, maka istighfar ini menyempurnakan kekurangan itu. Ada juga kejadian nyata, Bu. Ketika saya berceramah di kabupaten, saya tidak sebut namanya karena ada yang live. Engka sitampeku bapak-bapak kasi pole bangnge marepe, nasaba taniana kallola mabang lato-lato. De'pa kapang madeceng bissi-bissana kalepa'na tama di masjid e. Pasti tampeku. Pertama saya khusyuk, magello paringerrakku lokko Puang Taala. Wattunna makkatabbere sitampeku makkada, "Allahu Akbar." Biasanna tu, Bu, mettu uri, iye kalepa mettu. Cerita yang kedua. Cerita yang kedua ini. Saya ceramah Ramadan. Engka kalolo sitampeku. De'pa kapang madeceng sika gigina subuh. Subuh ini. Saya ceramah subuh. Pas di dekat saya juga. Makkatabbere dia semangat. Allahu Akbar. Kebiasaan tu sengi teme mati mundang sengi. Sampai seterusnya, maka saya amalkan ini. Astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Maka sempurnalah salat kita. Hadirin muliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada juga kisah, Bu. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini banyak juga kejadian narekko massumpajangi, engka si pappaseng to panritata. Aga naseng to panritata, napappaseng-pasengki to panritata, anak eppona Adam, narekko Narekko massumpajakki, aja tassumpajang sempo tedong. Aja massumpajang sempo tedong. Aga naseng panritata, aja massumpajang pitto manu sempo tedong. Riasengnge massumpajang pitto manu sempo tedong, narekko massumpajangngi mammaling-maling, depa namadeceng katabbere naruku si, depa namadeceng ruku namenre si, no menre, no menre, no menre, no menre. Aga naseng Nabitta, ada sahabat pada saat itu mendengar Rasulullah katakan, dia mendengar, dinasihati dekatnya, sahabat mendengar Rasulullah. Siattoni massumpajang mappaketu, mammaling-maling massumpajang, 60 tahun dia sholat. Aga naseng Nabitta, de gaga natarima Puang Allah Ta'ala selama 60 tahun sholat kita nasaba mage. Tidak ada tuma'ninanya. Riasengnge tuma'nina, jeddah. Nah, hadirin muliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lanjut. Lanjut, Bu. Salawat dan salam tidak henti-hentinya kita kirimkan kepada Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aga naseng Nabitta, "Man shalla alayya shalatan wahidatan sallallahu alaihi asyra." Barang siapa bersalawat kepada satu kali, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan turunkan 10 rahmat. Hadis riwayat Muslim. Seddi pammasena Puang Allah Ta'ala. Aga naseng Nabitta, wattunna dipammiraja Nabitta, mitai malaikat. Yang di mana malaikat ini banyak tangannya. Diberi tugas oleh Allah untuk menghitung satu per satu tetesan hujan yang membasahi bumi, turun ke daratan, turun ke pegunungan, ke sungai, ke samudra lautan. Malaikat itu mampu menghitungnya satu per satu. Akan tetapi, seddimi tu bawang Muhammad, upasaku Muhammad, hanya satu yang tidak dapat terhitung olehku, narekko engka umma massalawa, Puang Allah Ta'ala turun pammase rahmat, satu rahmat Allah, tidak ada malaikat, tidak ada makhluk Allah yang mampu menghitungnya. Sebegitu besarnya Allah kirimkan, Allah beri pahala atas isinya orang yang senantiasa berselawat kepada Nabi. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ibu, Ibu, kadrullah, Bu, ketika saya kuliah, ambil jurusan ilmu Al-Quran dan tafsir hadis. Dosen saya namanya Profesor Doktor Lukman Arake, LCMA. Sekarang rektor IAIN Bone. Pada saat dia menyampaikan mata kuliah, di dalam Al-Quran 6666 ayat. Yang kedua, ulama katakan 6236 ayat. Di dalam Al-Quran, Tafsir Al-Misbah karangan Profesor Doktor Quraish Shihab, LCMA, di dalam Al-Quran dibuka surah Al-Fatihah, ditutup Quran surah An-Nas, hanya satu perintah Allah. Puang Allah Ta'ala mapparintangangngi, Puang Allah Ta'ala to pigau'i, iyanaritu massalawa lao ko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibu, aga naseng to panritata, nigi-nigi tau tuli massalawa lao ko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam 100 kali, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan balas 1000 rahmat. Barang siapa berselawat kepada Nabi 1000 kali, dituliskan kedua bola matanya bebas kemunafikan, bebas api neraka. Nigi-nigi tau dimasei Puang Allah Ta'ala mampu berselawat kepada Nabi 1000 kali sehari semalam, aga naseng to panritata, de'na mate kecuali siruntu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Betul. Banyak ulama-ulama yang kami datangi ziarah. Betul apa yang disampaikan, seddimi tu bau pake anak. Iyanaritu salawat. Kenapa salawat? Meloki mabbonga-bonga, meloki matongeng-tongeng, pasti dan pasti naterima Puang Allah Ta'ala. Iyanaritu barakka'na riasengnge salawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Orang yang jahat, asbab selawatnya mampu merubah dirinya. Orang yang begitu baik akhlaknya, selawatnya mampu membimbingnya menuju ke Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin muliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu, pura siro seddi, dua ni barakka'na riasengnge salawat. Ibu, kelak akan mendatang, Bu, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam tetti uwae matanna. Malaikat Jibril sampaikan, "Eh Muhammad, direnrengi ummamu tama di babanna nerakana Puang Allah Ta'ala. Ello duakku ri Puang Allah Ta'ala." Aga naseng Nabitta, "Ya Allah, eh Puang Raja, aja dipanrasa-rasa ummakku Puang. Aja dipammase-mase ummakku Puang. Ummakku Puang, de' nakasiruntu riasengnge Muhammad. De' risseng mappakkega tappa riasengnge Muhammad. Akan tetapi, Puang, mateppui aga usompa iyanaritu Allah Ta'ala. Pasalama'i, Puang, pasalama'i, Puang, pasalama'i, Puang. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Eh Muhammad, akka ulumu Muhammad." Pada saat itu Nabi Muhammad bersujud. Aga naseng Nabi Muhammad, mappaballo ri Puang Allah Ta'ala, "Ya Allah, eh Puang maraja, eh Puang, akka ulukku, Puang, narekko dipassurang manenna sininna ummakku mattama'i neraka." Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Eh Muhammad, pasalama manenni sininna ummakmu mattama'i neraka, walaupun imannya sebesar biji zarrah." Bayangkan, hadirin dimuliakan Allah. Ibu, ini aga naseng to panritata, Bu. Narekko pura maki pada kalimat la ilaha illallah, puraki masyahada, de' gaga risompa sangadinna Puang Allah Ta'ala, pasti dan pasti masuk surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akan tetapi, engka tau transit dulu ke neraka, dicuci-cuci. Ini betul. Pasti dan pasti seluruh umat Nabi Muhammad pasti masuk surganya Allah. Yang sampaikan siapa? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akan tetapi ada antara umat Rasulullah yang dicuci-cuci dulu. Sudah bersih, masuk di surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang jelas, de' to dipaddo Puang Ta'ala, kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibu, lanjut. Yang ketiga, ini yang paling krusial dibahas, Ibu. Ko dirampe riasengnge amatengeng, dirampe riasengnge suruga dan neraka, magattiki tu cakkaruddu. Kenapa? Betul. Ketika majelis ini berdiri, aga naseng Nabitta, narekko mangkalingki ceramah, diibarakangngi tau massumpajang 1000 rakang satu kitab. Kira-kira engka nanti massumpajang 1000 rakaat? Ada? Itu barakatna riaseng mendengarkan ceramah. Lisuki bolata taparatte'i, aga naseng to panritata, di dua kali lipatkan. Hadirin muliakan Allah. Aga naseng Nabitta, "Man salaka tariqan yaltamisu fi ilman, sahalallahu bihi tariqan ilal jannah." Barang siapa yang berjalan menuntut ilmu, menuntut jalan untuk menuntut ilmu, Allah Subhanahu wa Ta'ala mudahkan baginya surga. Hadis sahih Muslim nomor 2699. Hadirin muliakan Allah, inilah barakatna riasengnge silaturahmi, barakatnya datang majelis untuk mendengarkan ceramah, kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibu, kalau dirampe Vildan Ungu, beh, de'pa nattama mangeribi engkana tattola Merdeka. Ko dirampe maccerama cakkaruddu. Kenapa? Kebaikan, Vildan lo tampil lapang merdeka, kalagi Panyula, Wetua, Bajoe, Kecamatan Barobbo, Palakka, engko maneng maddeppungeng sebelum maghrib. Nappa tette sera, baru diputar, baru menyanyi. Coba bayangkan berapa jam itu tettong. Tapi ko mangkalinga ceramah, oh, pajani tu, Ustaz, mapuse ni wita, PBBB lo ta. Hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, itulah ujiannya. Ibu, kematian telah menjadi sunnatullah. Pasti terjadi kepada kita. Pastinya terjadi kepada kita, kita tidak tahu kapan. Akan tetapi hal kematian itu pasti. Ibu, aga naseng to panritata, sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man kana akhiru kalami la ilaha illa dakhalal jannah." Nigi-nigi tau pada kalimat la ilaha illa dipaccappureng adanna, aga naseng Nabitta, surga tempatnya. Pertanyaannya, malomo ga dipada kalimat la ilaha illallah ketika kita sakaratul maut? La ilaha illallah mudah, nasaba pammasena Puang Allah Ta'ala. Sakaratul maut, narekko melo massarangi tubuh dan nyawata, sulla-sulla matanna, sigetteng-getteng ura di ellonna, makecci ajena, mappammula cappa aje lettu cappa ulu. Kenapa? Peddi'na riasengnge sakaratul maut diibarakangngi hewan yang dikuliti hidup-hidup. Sakitnya sakaratul maut, narekko meloki pettu, diibarakangngi 70 kali diwetta bangkung. Sakaratul maut diibaratkan dengan besi yang dimasukkan mulut kita, masuk ke tenggorokan, masuk ke perut, dikeluarkan kembali. Peddina. Tapi narekko pammasena Puang Allah Ta'ala, diibarakangngi mappada rambut yang dikeluarkan di adonan kue. Seperti itu ketika kita sakaratul maut, narekko masiki Puang Allah Ta'ala. Hadirin sidang jamaah yang insya Allah dirahmati Allah. Ibu, aga naseng Nabitta, ketika matinya anak Adam alaihissalam, maka terputuslah seluruh amalannya kecuali tiga. Sedekah jariah, ilmu yang bermanfaat, paddissengeng madeceng. Yang ketiga, anak soleh yang senantiasa mendoakan orang tuanya. Ibu, engka kisah, Ibu, engka dua to pajajianna ana'e. Disessa di celoro ini kuburu e, bapakna, indo'na. Tiba-tiba Allah Ta'ala sampaikan kepada Mungkar Nakir, penjaga kubur, akka pasessamu. Mappengau malaika e. Maneka diakkai Puang, namaduraka toi Puang. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, memang maduraka, akan tetapi engka anakna tuli maladduangi tomatoanna dengan berdoa kepada Allah, "Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Maka siksaan orang tuanya yang pada saat itu disiksa awalnya, akan tetapi engka anakna maladduangi tomatoanna, apa kata Allah? Angkat siksaan kedua orang tuanya karena anaknya doakan kedua orang tuanya. Ibu, ketika orang tua telah meninggal dunia, maka dua anak yang berlaku. Akan tetapi ketika ibunya masih hidup, bapaknya masih hidup, maka ibunya yang lebih dominan, tujuh lapis langit tembus diterima oleh Allah doanya seorang ibu. 70 ulama, naseng to panritata, kelasnya wali, satu doa ibu pasti dan pasti diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saking karame'na riasengnge tomatoa. Aga naseng Nabitta narekko, karame'na riasengnge tomatoa. Aga naseng Nabitta narekko, aga naseng wattunna sakaratul mauti binena, tidak ada anaknya yang temani orang tuanya. Kenapa? Dia sibuk urus perusahaannya. Dia sibuk dengan karirnya. Melo ni mate ma de'pa gaga anakna. Aga naseng Habibie, mennengnge saya bisa putar waktu. Loka patuntu paddisseng agama anak-anakku dan saya sendiri, paddisseng agama anak-anakku dan saya sendiri. Duanya anaknya. Saya ingin bertanya, almarhum berapa anaknya? Dua, perempuan laki-laki. Kita doakan orang tuata. Hadirin muliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, ilmu yang bermanfaat, paddisseng madeceng, narekko puraki mappaguru, kita ajarkan kepada keponakan kita, mappaguru, kita ajarkan kepada keponakan kita, lo amalata. Sedekah jariah, contoh, narekko masagenaki, tabantu, narekko engka mappareki laleng, kita bantu-bantu mereka. Kenapa? Mateki, amal kita tetap lancar sampai seterusnya. Sedangkan seluruh amal jariah itu menjadi asbab, bisa jadi awalnya sempit kubur kita, menjadi asbab sejauh mata memandang, nasaba barakka'na riasengnge sedekah di sesena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu, aga naseng to panritata, ini pappaseng khususnya urane pattappe sanru na to masekke'e. Oke, dengar, Ibu. Oke, mangkalingai. Napappasang-pasangki to panritata, anak appona Adam, aja mupasifai sifana tau kikri gellang paku jembatang, iyanaritu tau kikri gellang paku jembatang, sikki na sikki, keddi na keddie, narekko manre bale rakkuna pue tellu bale rakkuna, nanre elei, nanre essoi, nanre wenni topa. Aja mupasifai sifana urane pattapi sanru, iyanaritu urane pattapi sanru nakeddiangi alena, nakeddiang to dua tu pajajianna, benena, anak-anakna. Urane pattapi sanru engka sipa napusipa, macuccung, mega kutana, mabonga, makalasi, na mangure-ngure lanceng. Ibu, Ibu. Aja mupasifai sifana urane pattapi sanru, iyanaritu urane pattapi sanru macuccung, mega kutana, matebbe balena, makalasi, na mangure-ngure lanceng. Ada kisahnya, Bu. Ada seorang istri nasessai sura lalenna lakkenna. Wettunna nasessa, macewa-cewa toi, majallo-jallo toi lalati. Mompo matanna essoe, dia jemur celana dalamnya suaminya. Metto laleng ati makkeda, ko de usala, e sura lalengnge pabbereri biasa sedding tomatoakku wettukku botting paru. 15 taung pura botting, 15 taung silureng. Umurunna sura lalenna lakkenna masekke'e 15 taung. Hadirin muliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya pulang ceramah, engka tau paleppaka, Ustaz. Ko de usobbu duiku, napanrasa-rasaka bineku. Kenapa? Bineku, Ustaz, nakenna lasa. Aga lasana? Sikoca. Aga sikoca? Siko engka, siko cappu. Narekko lokka pasae, nakkatai melli bale. Lisui tattellu daster napoleang. Narekko siuleng botting, bakka enneng bottingna, enneng to baju pestana. Pemasukan suaminya kayak bapak pegawai sekitar 5 juta ji lebih. Sedangkan rata-rata itu baju pesta ta 700, 900. Cappu memang. Hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah ceramah singkat pada malam ini. Taddampengekka, Pak, narekko engka ada-ada tapasala, mohon dimaafkan. Manusia tidak luput dari kesalahan. Yang terakhir, Bu. Ibu. Ibu. Terakhir, Bu. Napaggurakki to panritata. Napalaturakki makkada nigi-nigi tau. Aga naseng Nabitta? Nabaca surah Al-Mulk, tabarakalladzi, setiap malam. Aga naseng Nabitta? De' naruntui passessana Fuang Allah Ta'ala di kuburu'e. Saya ulang kembali, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Barang siapa umatku membaca tabarakalladzi, surah Al-Mulk, setiap malam, de' naruntui passessana Fuang Allah Ta'ala di kuburu'e." Yang kedua, aga naseng Nabitta, narekko marekke-rekke dalle'ta tabaca surah Al-Waqiah. Yang ketiga, meloki dilomoi syafaatnya Nabi, yaitu baca surah Ar-Rahman. Yang keempat, nigi-nigi naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ummakku, narekko pura massumpajang lima wettu, nabaca ayat kursi, amatengennami tu bawa passarangi tama surgana Fuang Ta'ala. Yang kelima, aga Nabitta, barang siapa mengucapkan subhanallah bihamdihi pagi hari, maka Rasulullah sudah sampaikan, Allah Subhanahu wa Ta'ala gugurkan dosa-dosanya sebanyak buih yang ada di lautan. Yasengnge buih, busa-busana tasi'e. Yang ketujuh, napaggurakki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nigi-nigi ummakku pura majjenne nabacai, "Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ja'alni minat tawwabina wa ja'alni minal mutahhirina wa ja'alni min ibadika sholihin." Aga naseng Nabitta, pilih pintu surga mana yang ingin kita masuki. Sekarang yang keberapa? Yang kelapan, napagorak, yang kelapan, napagorak Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, narekko bolata, sileng, bacai surah Al-Baqarah. Yang kesembilan, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Nigi-nigi ummakku nabaca surah Al-Ikhlas, yasengnge surah Al-Ikhlas, Qul huwallahu ahad, 10 kali, aga naseng Nabitta, dibangungangngi istana di surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala." Yang ke-10 ini yang paling penting, tabacai selawat 10 kali sehari atau 10 kali sore hari, atau yang penting banyak-banyak kita selawat, setidaknya 1000 kali per hari. Dan saya sendiri, Bu, barakka yasengnge selawat, saya sudah buktikan. Saya kuliah maccicil toka oto. Alhamdulillah, selesai kuliah, sudah rasanya toku. Kenapa? Saya yakin barakka yasengnge selawat pasti dan pasti napolomoi ka Fuang Ta'ala dallekku. Ini janjinya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawat itu sempurna mi. Tidak ada, dia ada berbatangan. Salawat itu sumber dari sumber-sumber yang di mana yang kita inginkan dalam hati, insya Allah napajaji Fuang Allah Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Itulah ceramah singkat pada malam ini. Narekko engka ada-ada tapasala, mohon dimaafkan. Apabila ada kata yang kurang berkenan, mohon dimaafkan. Yang terhormat kepada guru-guru saya, Ustaz Imam Masjid Raya Panyula, alhamdulillah, dia tidak mendekat, dia lebih ke belakang. Ya. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala merahmati kita. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala berkahi kita. Amin ya Rabbal Alamin. Taddampengekka, Bu. Setelah ini saya tinggalkan tempat, qadarullah, di Tacipi ada zikir. Zikir di Tacipi Desa Makaraseng, karena besok ada pemilihan. Kami diminta untuk zikir di Desa Makaraseng, taddampengekka, mungkin saya tidak lama di sini. Saya tutup dengan doa. Amin ya Rabbal Alamin. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين والدنيا والآخرة، وعافية في الجسد، وزيادة في العلم، وبركة في الرزق، وتوبة قبل الموت، ورحمة عند الموت، ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت، والنجاة من النار، والعفو عند الحساب. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة أمة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Amin ya rabbal alamin. Allahumma ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu alaihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ila ruh khususan wal jasad Alam bin Cotang. Al-Fatihah. Kami sampaikan semoga seluruh